Solo una casilla por descubrir y tenemos 12 millones de pesetas y queremos entregarlos esta noche, así que venga a llamar al 906-33-1133 hasta que yo les diga que dejen de llamar. 12 millones de pesetas, hay que saber qué casilla es la que ha quedado libre, porque hemos dicho todas. Recordarlo muy bien, porque además luego diré la frase, ¿de acuerdo? Venga, qué noche, ¿eh? Qué noche de emociones, de luces, de colorido, de alegrías emocionantes. Es una noche, ¿cómo diría yo? Que esta noche tiene duende. Eso que decimos, una persona tiene duende, una noche tiene duende. A ver quién me sabe definir lo que quiere decir duende. Este niño tan guapo. Buenas noches, ¿cómo te llamas? Borja. Borja, ¿tú sabes definirme lo que es tener duende? No, no sé. ¿No sabes? No. Bueno, pues muchas gracias de todas maneras por haberte prestado a una pregunta tan difícil. Yo no sé definir nada. Dígame, ¿usted sabe lo que es el duende? Mágico. Mágico. ¿No? Algo no. Mágico. Esta noche, por ejemplo, ¿no es mágica? Sí, señora. Con sorpresas, con alegrías. Claro. Con dinero. Con felicidad. El que tenga, dinero. Al que le toque. Claro. Usted no puede llamar porque está aquí. Claro. Pero otro día, ¿no? La semana sí. Que viene. 12 millones de pesetas. Duende, magia. Magia. Querido, el de Labrelatas, ¿tú sabes lo que es el duende? Pues no. Sí, magia. Magia también. Bueno, pues anda, que sí que estamos bien. Pero yo tengo una persona que hay aquí que seguro, seguro, segurísimo, me juego yo todo lo que llevo encima, que tú sabes perfectamente lo que es el duende. Lourdes. Ortega Romero. Es así, ¿no? Oye, no me dejes helada, no, a ver no. Si me he equivocado, ¿no? No, no, no te has equivocado. Y tú sabes muy bien lo que es el duende. Porque además bueno. De trabajar de recepcionista en un hotel, tú tenías una academia de baile, sí. Eres bailadora y sabes muy bien lo que es el duende. ¿Verdad, hija mía? Sí. Ven aquí, porque yo tengo un capricho, ven aquí. Ven aquí. Yo tengo una especie de antojo esta noche de duende y de magia. Tú bailas de maravilla. Yo bailaba.